Khỏi so tặc chao tếng lai pong me pi nong du lai phông lai na nơ. Khỏi đó bơ dệt khửn YouTube đó kơ hưng tê hưng ba đó pi nong ơi, chứ gần pi lai song pi ma đó. Cuông gian cón nơ kơ pên va khỏi đó kơ dệt kênh hát Thái Việt Dân xin. Song ma đó kơ pay đóng phim, pay khắp pay khé khửn cuông kênh phở ứn, kênh hát Thái Biển Đông, pi chai khỏi. Xin đó kơ pên va ế ma đó gian cón đó kơ pên va lai cốn khé điển ma. Ô, mưng chai hảy vén pên phở Mỹ phở Tây sia. Chai pay pên phở Kiều phở Hán phở pong ba la pong ba lôm pay xin ê Việt Dân ơi, xin. Kơ ma đó. Khỏi kơ trả lời với pi nong ơi. Khỏi kơ dăm dệt, ô, ma đó măn ăn gian cón đó khỏi kơ dệt khửn dệt dạo é. Xin đó kơ lai pong phả nả bia, bớt lệ tạo video khửn. Kênh đó kơ dần mết lệ, mết đề xuất pay sia. Xin đó khỏi kơ pên va nhấn khai nhường pay hảy cốn ứn sia pi nong ơi. Kơ đó sau pay tạo lăm nô video phở Kiều sớ, phở Mỹ, phở Tây sớ. Ăn phở khỏi khai hở nó kơ, măn kơ dú nông cuông mạng thôi. Dú nông cuông mạng thôi xin nó khỏi dán mít Zalo sau, sau kết bạn Zalo ma xin chấp nhận. Sau nhắn tin ma tham. Thế va é khai kênh, mi cốn khai kênh nó kơ coi giới thiệu ma hả nong nơ, nong chỉเอาkênh số lượng lớn. Xin nó khỏi kơ khai pay sia pi nong ơi, kơ lệ song sam măn ngớn thôi kơ chắc pay kơ đó sia lọt, nhưngเอาma nhưng lọt ong mư pay sia pi nong ơi. Chắc pay tăng là sia hưng tơ hưng ba đó. Xin nó khỏi đó kơ va bớt đảy dệt. Pi nong ơi. Bớt đảy dệt video é xin khỏi nhấn khai sia. Khả năng ma khẳng kênh i đó pên va khỏi kơ dệt té hưng pi hi mư ma đó lò dệt té. Cái i chắc kỉ pi ma đó khỏi kơ dệt nó bang bay thôi bớt dệt video sớ. Khả năng chẳng chỉ ma tạo khẳng video khửn. Khửn kênh ni pi nong ơi, tạo các video khửn. Video bái khắp này, hài hước này. Lăm lô đóng phim, đóng khơi các loại ăn dệt lơ pên nó khỏi kơ chỉ coi dệt sớ hiện pi nong ơi. Pi nong đơ coi é quý, é peng săng khỏi xin nó kơ coi. Nhưng là bớt chỉ hai, bớt chỉ hai phải khát. Khót khắp đơ bơ mo sưng co bơ muôn. Ó cón sư cón sàn, ó xin nó kơ pên khỏi va pên bơ hu pi nong ơi. Khắp đó kơ pên va hè. Chứ muôn neo pi neo nong nó kơ pên bơ muôn. Chớ ai ó ma té lai mẹ êm đảng khổ neo sa va ni có. Xin nó pua mơ khốt măn, dệt hảy măn tổn măn có ứt dạ. Xin nó chảo chớ đó mẹ ép khắp ấy pi nong ơi. Vất vả hưng. Khay đó lăng đôn ma hên sau khắp, sau khay ó chảo kơ chăng he bơ hu. Chảo đó pên dụ ó nông hăn dạo kơ pên cắt cung khó khăn pi nong ơi. Khay đó ó ma pi ni đó khỏi kơ sa me. Hương lai bia sơ ma ư. Chớ đó kơ pong phả nả bia ế hả ma đó ăn bái yêu văn hóa văn nghệ đó pên Việt Dân đó kơ pên ba bơ bang lảy pi nong ơi. Hắc é mi hỏi hù dụ xin. Xin ta. Nếu đó nhang pay cang tang kơ hắc in khắp pay xin. Hắc in vay in pong pay xin. Bơ hu kơ hắc kơ điêu xin. Mi cô nhang chỉ bác pên bà mơ pi nong ơi. Hả ma khỏi đó khỏi hắc khơi xin. Pi nong kơ nhang huai nơ pi nong nơ. Khí xe pay kơ hắc in khắp pay xin pi nong ơi. Hắc kơ in vay in pong pay pé hăng dạng pên mương ăn. Tức là chảo hắc yêu văn hóa văn nghệ hắc in nghiến khắp nghiến khép pay đó pi nong ơi. Xin nó đỡ pên va khỏi đó é dệt lai video khửn khẳng kênh ni dệt bay kỷ niệm. Lăng đôn ma. Đu tảu đu lan ma lé chảu giữ vay hả chảu kơ lơ chảu thảu thảu ma khay lé, ma hên kơ chỉ va, ô, pha, mên thời cu nhăng thanh niên tầm 30 pi, 30 lai pi cu pên si ni hả, xin chào hu ma lé pi nong nọ. Pi nong nọ kơ he va, ô, chỉ, ô, nhung em ma nọ. Chỉ va, chỉ giữ vay kỷ niệm nó kơ coi ma khắp sa kênh khỏi nơ pi nong nơ. Ma khắp sa kênh khỏi, ma đóng hài đóng kịch sa kênh khỏi ni nơ. Lăng đôn ma kơ chăng chỉ khay lé chảu ăn chớ đó chảu thảu pay ăn ma khay lé kơ măn mi kỷ niệm ma pi nong nọ. Khả năng Việt Dân nó kơ sơ muôn nọ. ເຊັ່ນໄດ້ đồng hành, ໄດ້ sự đóng góp, ໄດ້ sự chia sẻ, ໄດ້ sự an ủi, ໄດ້ພີ່ນ້ອງ theo dõi hàng kênh. ສະນັ້ນຂ້ອຍກໍເຊື່ອມ່ວນເຊື່ອເມິງ ມ່ວນບໍ່ສຸດ ມ່ວນບໍ່ຕຸນ. ຂ້ອຍກໍບໍ່ຈ້າງບາດດອກ ໄດ້ມີເງິນເຊື່ອ. ຂ້ອຍກໍມີຄວາມສຸກໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງ ຢູ່ຫຼາຍບ່ອນ ຫຼາຍເຟືອງ ຫຼາຍກຳຫຼາຍເນີຍ. ໃຜກໍຫ້າວຫັນຂັນແມ່ງ ສຽງສັງເບີ ເສີສັງຍອດ ຢູ່ຫຼີສັງນົກອຽງ ຢູ່ສຽງສັງຕາເວັນ ຢູ່ສຽງສັງນ້ຳບໍ່ ມີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໃຜຮູ້ກ້າເນາະ ກໍກ້າໃຫ້ມັນໝານ ໃຜເປັນກົວເປັນກວານເນາະ ເຮືອງມືເຮືອງຫຼັກ ເຮືອງໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານ ໄດ້ຊ້ອນໄດ້ເຍີ ເປັນຫຼັກແກ່ນເສົາຕ້ອງ ໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງເອງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຈູຫຼານຫ້າມເອົາ ຊັ້ນເນາະ ກໍເອົາແຮງແອບຮອກໄດ້ລ້າງດີ ບີຫົວກຽງ ເຈົ້າໃດກໍມີ ຂັບແຊບັນເງ ນີ້ໄດ້ບາງເສຍ ຂອງ ວັນຫົວຂອງໄຕເຮົາ ໄວ້ເກກາຈິຫຼາຍເວຍຕໍ່ເດີ ເກກາຈິ ມີກົງເວຍຕໍ່ເດີ ເຮົາມາຕັ້ງວັນຫົວວັນເງເຮົາເນາະ ນີ້ຫາບາງໄດ້ ຝ່າຍມີອັນອີເຊົາແຄມອນອັນ ກໍເຈີງກິນ ເຮົາມາເຈີງກິນແລ້ວ ມັນບໍ່ຊິເຈີງກິນໄຫຼກ່ຽວເຂົ້າກວງສົບກວງປຸມເຮົາ ອັນອີແລ້ວມັນ ເຂົ້າກວງມາຫົວໃຈ ອີແລ້ວມັນ ມອນອັນຕິງເຖິນ ສະວ່າຊິໃນຄວາມກ່ຽວນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນແລ້ວ ເຮົາບໍ່ໃຫ້ມັນຖຽວໄດ້ ເຮົາກໍເຈີບນຳຊ່ອຍກັນ ຜູ້ດຽວເຮັດບໍ່ເປັນ ຫຼາຍຄົນຈະຈັ່ງເປັນ ມີອັນໃດເຮັດບໍ່ແມ່ນ ມີອັນໃດຍັງຖຽວຊັດ ຊີ້ເນາະ ກໍຄ່ອຍເຮັດ ກິງມອງ ເຮັດມອງໝວນ ຫຼາຍພີ່ຫຼາຍນ້ອງ ຫຼາຍອ້າຍຫຼາຍເອັມ ຫຼາຍເອື້ອຍຫຼາຍອີຫຼາຍອ້າຍ ຄ່ອຍ ບິງລວດ ສະໜັງຂ້າງວິດີໂອຂ້ອຍເອົາຂຶ້ນນັ້ນ ດອງກັບອີກຽນ ເດີງເຈີ ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີຫຍັງເຈັບໃຈຂັດຂ້ອງ ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີເຈີໃດໃຫ້ ອະທິບາຍ ໂອ້ ໂກນີ້ບິງລວດຊິຊິນ ຫາຍໄດ້ຊິນ ເຮືອງຊຶງເດີຂ້ອຍເດີຫົວ ເຮືອງເຈເດີຂ້ອຍເດີເຮືອງມ່ວນ ຖືວ່າ ໄດ້ຍິນພີ່ນ້ອງເຈອັນເດີບາຍແອບໃຫ້ຂ້ອຍ ເລື່ອງເຈີ ເຈີໃດກໍມັນ ສຸດກິງງຽມຂອງອັນນັ້ນ ຕຽນເໝີຍໄປເໝີຍຊິນ ວິຈຸ ເຮົາວ່າຂັບສຽງນ້ອຍ ຂັບ ສຽງບໍ່ມໍ ຂັບໂອດຂັບບັນ ຊີ້ນະ ພີ່ນ້ອງກໍຄ່ອຍບິງລວດກັບອີໃຫ້ຂ້ອຍນະ ພີ່ນ້ອງເດີ. ສຽງນັ້ນ ໂອ້ ມຶງຍັງເຮັດລຳໂຕຊື່ຊ້າ ເຮັດໂກນຄໍໄປໜ້ອຍນີ້ ສັງສາວແຊນະ ຊັ້ນກໍຄືບໍ່ຕື່ຖອຍໝາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂ້ອຍກໍເຮັດມ່ວນ ຂ້ອຍກໍເຮັດລະມອງມ່ວນ ອັນກ້ອຍເບີກແທ່ງກົງຂອງຝກຸນ ເບົາຈຸງ ກໍວ່າເບົາສຽງຂອງຂ້ອຍ ຊີ້ນະ ກໍມັນກໍບໍ່ຖຽວໄດ້ ກົງເອີ້ນຂອງພີ່ຂອງນ້ອງ ສື່ດອງຄອບຂອງພີ່ຂອງນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊະຂ້ອຍຫາງຳໄດ້ ຫາແທ່ງກົງໄທບໍ່ມີ ພີ່ນ້ອງຝ່າຍເດີງເຈີ ຄ່ອຍຄອບອີໃຫ້ຂ້ອຍ ສັງສະບາຍ ເທີດບາຍ ແລ້ວນະ ມັນນະເປັນໄມ້ແທ່ງກົງ ກໍກ່ຽວບ້ານນະ ດາເທີດບາຍແລ້ວ ລົ້ມໄປນັ້ນ ເຈົ້າຮູ້ຕື່ນຂຶ້ນແດ່ ບ່ອນເຈົ້າລົ້ມມັນ ແມ່ນມັນເປັນສັງເຈລົ້ມ ມັນເປັນຂຸມ ເຈົ້າລົ້ມຂຸມລົ້ມ ເທື່ອໜ້າເນາະ ໃຜແລມັນດີ ຢ່າລົ້ມຂຸມຕ້ອນ ຊີ້ນະ ເຄີຍນີ້ ອັນຊີ້ນະ ຂ້ອຍກໍເຊື່ອກຳເອີ້ນ ຈຸກຫາພີ່ຫານ້ອງເດີງເຈີ ໃຜກໍຫາວຫັນເມັດ ຈູ້ຜູ້ຈູ້ຄົນ ຢ່າເຈັບຢ່າຮ້າຍ ຢ່າມີ ຄູ່ຮ້າຍ ສັງໃດ ຍັງມີອັນຮ້າຍປັນຄູ່ຂອງໜວງ ຊີ້ນກໍສະວ່າກໍພີ່ນ້ອງເດີ ເຈົ້າເຕັງໄກ ເຕັງຫຼາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ. ວິດີໂອເຕັບແຖວຂ້ອຍຈັ່ງຊິຂັບໃຫ້ພີ່ນ້ອງຟັງນີ້ເນາະ.